Bwsa. Ha? Bwsa khamnai ang tongmaya. Ni saka tam tong? Mobile na naiye. Divine Flame. Divine Flame. Divine Flame ortho tam buji? Mobile o Divine Flame na naimang. Atma Shakti, Porom Shakti. Ha? Positive Shakti. Mobile o na naimang naima. Tam sadi dadi. Positive Shakti. Tam positive Shakti. Biya na asugwi sajago. Niyom sajago, niyom saimaya na bagwi, niyom saimana bagwi ang mobile charge khai, recharge, charge khai ya ang bo mano saimaya. Divine Flame phano ang saimaya. Mwtai mana rok ba mobile nai ba? Ang baba sai jang abo aboni recharge tang hini. Ni baba le sabo ba? Ani baba ani hade. Ni baba Mahadev, bo Mahadev, bo jaga ni. Bo jaga ni sade. Chwrai simi no sai manjak hwnkhe nwng tang kaijak phai yang bai. Bwsa khoroktham ni buma wngkha, tang ero pha ko phai. Abo wng swkang no nwng ba thangma kha blasa. Tamo ode mode sai mano. Nwng chwrai wngmani swkang nwng thangmaya da? Ani songsarno nwng nosto khaini phai oro. Tamo chwrai ba khoroktham. Chwrai tophe hai. Boni songsar.